Viljið þið kaupa Rolex úr, glænýtt, ódýrt? 5.000? 5.000? Vilt þú kaupa Rolex úr á 5.000? Nei. Glænýtt? Ok. Rosa flott. Þetta er jeppinn í leikskólanum, er hann í miðjunni, alveg. Gott át, sko. Ok. Ég vaknaði með blóðnasir. Ég svaf með lag í staðið fyrir sæng. Þú vilt ekki kaupa smá sjálf bara? Hver bakið með ég? Þetta ekki sjá það? Ég vant aldrei út, sko. Ok. Þetta er nýtt. Viltu kaupa Rolex úr nýtt? Ok. 5.000. En þú fór flott, sko. Rosa flott. Afsaki, geti hjálpa mig, viljið kaupa Rolex úr, nota, bara hefi gott Rolex úr, viljið kaupa í svoleiðis? Ég með 5.000 Rolex úr, glæni. Viltu kaupa Rolex? Má sjá húrið. Ok, veitu, það er hjólinni minn, þetta er silkiþráðurinn í grautinum, þetta er nýjasta. Viltu kaupa einn? Hvað þarf að selja þá? Þetta á að kosta alveg fullt pening, alveg, þetta er jeppinn í leikskólanum, þetta er... Já, nei. Viltu ekki, ég skal sýna, er það? Kóndu, ég með... Þetta er glæni. You wanna buy Rolex watch? Nei, ég á bara að sjá það bæk. Já? You wanna buy? Þetta við höfum að passa ykkur svo að horfa á okkur. Frændi mér svo, þetta er jeppinn í leikskólanum, þetta er nýjasta Rolex. Já. Það fyrir að sjá, Má sjá. Þetta er dýjasta. Hvað kaupa? Ég þarf að sjá hún, ég sé það. 5.000, sko, við erum að tala, ég svaf með lakinn og... Viltu kaupa? 5.000. 5. Ok, 1.000 kall, Rolex úr, viljið þið kaupa? Við viltu kaupa Rolex úr?
Hey Arnar, áttu 2 litra flösku? Ha, vantaði 2 litra flösku? Ég get redda því ekki mál. Hvað segirðu, hvað skeði hérna? Hela. Já, eins og þið sjáið það hérna á partí hérna, sko. Það sem þú þarft fyrir að harkuta þessi dræpæ er mjög einfalt. Þú ert bíl. Þú ert hópa geðsjúklingum. Og búninga. Þú segir þetta brjálaða tónlist. Gjörðu þessu við. Já, já. It's about to happen, Sage. You could be going metal on your way. Það var allir bara A recording right now. Já. Það er alveg þriðjudags slapp. Já, svona gerð á þriðjudag. Afsaki, veistu hvort það sé nokkuð tónlistabúið inni? Tónlistar. Já. Ekki. Ég veit ekki, með svona tónlist einhvern veginn. Baby.